Selamat datang di English Digital. Silahkan tonton video ini sampai selesai untuk memperlancar bahasa Inggrismu. Ada kuis berhadiah juga, diundi untuk yang sudah subscribe. Selamat belajar. Encourage. Encourage. Mendorong. Adapt. Adapt. Menyesuaikan. Verify. Verify. Memverifikasi atau memeriksa. Utilize. Utilize. Memanfaatkan. Update. Update. Memperbarui. Understand. Understand. Memahami. Translate. Translate. Menerjemahkan. Transfer. Transfer. Memindahkan. Test. Test. Menguji. Support. Support. Mendukung. Summarize. Summarize. Meringkas. Suggest. Suggest. Menyarankan. Study. Study. Belajar. Structure. Structure. Struktur atau menyusun. State. State. Menyatakan. Specify. Specify. Menentukan. Solve. Solve. Menyelesaikan. Simplify. Simplify. Menyederhanakan. Show. Show. Menunjukkan. Select. Select. Memilih. Review. Review. Meninjau atau ulasan. Respond. Respond. Menanggapi. Research. Research. Meneliti. Require. Require. Memerlukan. Report. Report. Melaporkan. Replace. Replace. Menggantikan. Relate. Relate. Menghubungkan. Refuse. Refuse. Menolak. Reflect. Reflect. Merefleksikan atau mencerminkan. Recommend. Recommend. Merekomendasikan atau menyarankan. Recognize. Recognize. Mengenali. Provide. Provide. Menyediakan. Propose. Propose. Mengusulkan. Produce. Produce. Menghasilkan. Prevent. Prevent. Mencegah. Present. Present. Mempersembahkan. Prepare. Prepare. Mempersiapkan. Predict. Predict. Memprediksi atau meramalkan. Plan. Plan. Merencanakan. Perform. Perform. Melaksanakan. Perceive. Perceive.
Memahami. Participate. Participate. Berpartisipasi atau ikut serta. Organize. Organize. Mengorganisir atau mengatur. Observe. Observe. Mengamati. Modify. Modify. Memodifikasi atau mengubah. Measure. Measure. Mengukur. Maintain. Maintain. Memelihara. Justify. Justify. Membenarkan. Investigate. Investigate. Menyelidiki. Introduce. Introduce. Memperkenalkan. Interpret. Interpret. Menafsirkan. Influence. Influence. Mempengaruhi. Indicate. Indicate. Indikasi atau menunjukkan. Implement. Implement. Melaksanakan. Illustrate. Illustrate. Mengilustrasikan. Identify. Identify. Mengidentifikasi. Generate. Generate. Menghasilkan. Formulate. Formulate. Merumuskan. Focus. Focus. Berfokus atau memusatkan. Explore. Explore. Menjelajahi. Explain. Explain. Menjelaskan. Expand. Expand. Memperluas. Examine. Examine. Memeriksa. Evaluate. Evaluate. Mengevaluasi atau menilai. Estimate. Estimate. Memperkirakan. Ensure. Ensure. Memastikan. Emphasize. Emphasize. Menekankan. Distribute. Distribute. Membagikan. Discuss. Discuss. Membahas. Differentiate. Differentiate. Membedakan. Develop. Develop. Mengembangkan. Determine. Determine. Menentukan. Describe. Describe. Mendeskripsikan. Demonstrate. Demonstrate. Menunjukkan. Define. Define. Mendefinisikan. Define. Define. Mendefinisikan. Create. Create. Menciptakan. Contrast. Contrast. Membandingkan dengan perbedaan. Consult. Consult. Berkonsultasi. Construct. Construct. Membangun. Consider. Consider. Mempertimbangkan. Connect. Connect. Menghubungkan. Confirm. Confirm. Mengonfirmasi atau menegaskan.
Conclude. Conclude. Menyimpulkan. Complete. Complete. Menyelesaikan. Compare. Compare. Membandingkan. Clarify. Clarify. Menjelaskan. Claim. Claim. Mengklaim atau menuntut. Categorize. Categorize. Mengelompokkan. Calculate. Calculate. Menghitung. Benefit. Benefit. Manfaat. Assume. Assume. Menganggap. Assess. Assess. Menilai. Argue. Argue. Berdebat. Apply. Apply. Menerapkan. Analyze. Analyze. Menganalisis. Adapt. Adapt. Beradaptasi. Achieve. Achieve. Mencapai. Encourage. Encourage. Mendorong. Adapt. Adapt. Menyesuaikan. Verify. Verify. Memverifikasi atau memeriksa. Utilize. Utilize. Memanfaatkan. Update. Update. Memperbarui. Understand. Understand. Memahami. Translate. Translate. Menerjemahkan. Transfer. Transfer. Memindahkan. Test. Test. Menguji. Support. Support. Mendukung. Summarize. Summarize. Meringkas. Suggest. Suggest. Menyarankan. Study. Study. Belajar. Structure. Structure. Struktur atau menyusun. State. State. Menyatakan. Specify. Specify. Menentukan. Solve. Solve. Menyelesaikan. Simplify. Simplify. Menyederhanakan. Show. Show. Menunjukkan. Select. Select. Memilih. Review. Review. Meninjau atau ulasan. Respond. Respond. Menanggapi. Research. Research. Meneliti. Require. Require. Memerlukan. Report. Report. Melaporkan. Replace. Replace. Menggantikan. Relate. Relate. Menghubungkan. Refuse.
refuse, menolak, reflect, reflect, merefleksikan atau mencerminkan, recommend, recommend, merekomendasikan atau menyarankan, recognize, recognize, mengenali, provide, provide, menyediakan, propose, propose, mengusulkan, produce, produce, menghasilkan, prevent, prevent, mencegah, present, present, mempersembahkan, prepare, prepare, mempersiapkan, predict, predict, memprediksi atau meramalkan, plan, plan, merencanakan, perform, perform, melaksanakan, perceive, perceive, memahami, participate, participate, berpartisipasi atau ikut serta, organize, organize, mengorganisir atau mengatur, observe, observe, mengamati, modify, modify, memodifikasi atau mengubah, measure, measure, mengukur, maintain, maintain, memelihara, justify, justify, membenarkan, investigate, investigate, menyelidiki, introduce, introduce, memperkenalkan, interpret, interpret, menafsirkan, influence, influence, mempengaruhi, indicate, indicate, indikasi atau menunjukkan, implement, implement, melaksanakan, illustrate, illustrate, mengilustrasikan, identify, identify, mengidentifikasi, generate, generate, menghasilkan, formulate, formulate, merumuskan, focus, focus, berfokus atau memusatkan, explore, explore, menjelajahi, explain, explain, menjelaskan, expand, expand, memperluas, examine, examine, memeriksa, evaluate, evaluate, mengevaluasi atau menilai, estimate, estimate, memperkirakan, ensure, ensure, memastikan, emphasize, emphasize, menekankan, distribute, distribute, membagikan, discuss, discuss, membahas, differentiate, differentiate,
Membedakan. develop, develop, Mengembangkan. determine, determine, Menentukan. describe, describe, Mendeskripsikan. demonstrate, demonstrate, Menunjukkan. define, define, Mendefinisikan. define, define, Mendefinisikan. create, create, Menciptakan. contrast, contrast, Membandingkan dengan perbedaan. consult, consult, Berkonsultasi. construct, construct, Membangun. consider, consider, Mempertimbangkan. connect, connect, Menghubungkan. confirm, confirm, Mengonfirmasi atau menegaskan. conclude, conclude, Menyimpulkan. complete, complete, Menyelesaikan. compare, compare, Membandingkan. clarify, clarify, Menjelaskan. claim, claim, Mengklaim atau menuntut. categorize, categorize, Mengelompokkan. calculate, calculate, Menghitung. benefit, benefit, Manfaat. assume, assume, Menganggap. assess, assess, Menilai. argue, argue, Berdebat. apply, apply, Menerapkan. analyze, analyze, Menganalisis. adapt, adapt, Beradaptasi. achieve, achieve, Mencapai. encourage, encourage, Mendorong. adapt, adapt, Menyesuaikan. verify, verify, Memverifikasi atau memeriksa. utilize, utilize, Memanfaatkan. update, update, Memperbarui. understand, understand, Memahami. translate, translate, Menerjemahkan. transfer, transfer, Memindahkan. test, test, Menguji. support, support, Mendukung. summarize, summarize, Meringkas. suggest, suggest, Menyarankan. study, study, Belajar. structure, structure, Struktur atau menyusun.
state, state, Menyatakan. specify, specify, Menentukan. solve, solve, Menyelesaikan. simplify, simplify, Menyederhanakan. show, show, Menunjukkan. select, select, Memilih. review, review, Meninjau atau ulasan. respond, respond, Menanggapi. research, research, Meneliti. require, require, Memerlukan. report, report, Melaporkan. replace, replace, Menggantikan. relate, relate, Menghubungkan. refuse, refuse, Menolak. reflect, reflect, Merefleksikan atau mencerminkan. recommend, recommend, Merekomendasikan atau menyarankan. recognize, recognize, Mengenali. provide, provide, Menyediakan. propose, propose, Mengusulkan. produce, produce, Menghasilkan. prevent, prevent, Mencegah. present, present, Mempersembahkan. prepare, prepare, Mempersiapkan. predict, predict, Memprediksi atau meramalkan. plan, plan, Merencanakan. perform, perform, Melaksanakan. perceive, perceive, Memahami. participate, participate, Berpartisipasi atau ikut serta. organize, organize, Mengorganisir atau mengatur. observe, observe, Mengamati. modify, modify, Memodifikasi atau mengubah. measure, measure, Mengukur. maintain, maintain, Memelihara. justify, justify, Membenarkan. investigate, investigate, Menyelidiki. introduce, introduce, Memperkenalkan. interpret, interpret, Menafsirkan. influence, influence, Mempengaruhi. indicate, indicate, Indikasi atau menunjukkan. implement, implement, Melaksanakan. illustrate, illustrate, Mengilustrasikan. identify, identify, Mengidentifikasi. generate,
generate, menghasilkan, formulate, formulate, merumuskan, focus, focus, berfokus atau memusatkan, explore, explore, menjelajahi, explain, explain, menjelaskan, expand, expand, memperluas, examine, examine, memeriksa, evaluate, evaluate, mengevaluasi atau menilai, estimate, estimate, memperkirakan, ensure, ensure, memastikan, emphasize, emphasize, menekankan, distribute, distribute, membagikan, discuss, discuss, membahas, differentiate, differentiate, membedakan, develop, develop, mengembangkan, determine, determine, menentukan, describe, describe, mendeskripsikan, demonstrate, demonstrate, menunjukkan, define, define, mendefinisikan, define, define, mendefinisikan, create, create, menciptakan, contrast, contrast, membandingkan dengan perbedaan, consult, consult, berkonsultasi, construct, construct, membangun, consider, consider, mempertimbangkan, connect, connect, menghubungkan, confirm, confirm, mengonfirmasi atau menegaskan, conclude, conclude, menyimpulkan, complete, complete, menyelesaikan, compare, compare, membandingkan, clarify, clarify, menjelaskan, claim, claim, mengklaim atau menuntut, categorize, categorize, mengelompokkan, calculate, calculate, menghitung, benefit, benefit, manfaat, assume, assume, menganggap, assess, assess, menilai, argue, argue, berdebat, apply, apply, menerapkan, analyze, analyze, menganalisis, adapt, adapt, beradaptasi, achieve, achieve, mencapai,